Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Λέγομαι Βασίλης Χαρμανδάρης και έχω τη χαρά και την τιμή να προλογίσω στη σημερινή ομιλήτρια την καθηγήτρια Φρανσουάζ Κόμπ, η οποία βρίσκεται μαζί μας ύστερα από μια πρόσκληση την οποία διοργάνωσε το Institut Français, η Γαλλική Πρεσβεία και το Collège de France. Οι περισσότεροι από εμάς, οι οποίοι είναι στον τομέα της αστρονομίας, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά την κυρία Κόμπ από την επιστημονική δουλειά που είχε κάνει. Είχα σκεφτεί μάλιστα να γράψω μερικά πράγματα, αλλά τελικά σκέφτηκα ότι δεν είναι καλή ιδέα, γιατί θα ξεχνούσα, θα έκανα παραλήψεις, οπότε καλύτερα τα λάθη τα οποία θα κάνω να οφείλονται στο γεγονός ότι τα έχω ξεχάσει, παρά το γεγονός ότι δεν τα έγραψα σωστά. Η κυρία Κόμπ γεννήθηκε στο Μοντπελιέ, στη Γαλλία, σπούδασε στο École Normale, όπου και εργάστηκε ως καθηγήτρια και υποδιευθύντρια για περίπου 15 χρόνια. Στα τέλη της δεκαετίας του 80, μεταφέρθηκε ως αστρονόμος στο αστεροσκοπείο Παρισιού, όπου και βρίσκεται μέχρι σήμερα. Παράλληλα, εδώ και μερικά χρόνια, έχει εκλεγεί καθηγήτρια στην έδρα Γαλαξίες και Κοσμολογία, στο πολύ γνωστό Collège de France, όπου συνεχίζει την έρευνά της. Η κυρία Κόμπ έχει γράψει εκατοντάδες άρθρα, τα οποία έχουν προσφέρει σημαντικές ανακαλύψεις στους τομείς της θεωρητικής, αλλά και παρατρισιακής αστροφυσικής. Έχει βραβευθεί από πάρα πολλούς διεθνείς οργανισμούς, από την Λεγιώνα της Τιμής στη Γαλλία. Μάλιστα, αρχικά ήταν σεβαλιέ και μετά έγινε οφισιέ, που σημαίνει ότι προόδευσε και μέσα σε αυτά. Είναι μέλος της Γαλλικής Ακαδημίας Επιστημών από το 2004 και μάλιστα είναι η πρώτη γυναίκα η οποία έγινε μέλος της Γαλλικής Ακαδημίας στον τομέα της αστροφυσικής. Εκτός από την έρευνα, στην οποία είναι πάρα πολύ δραστήρια και έχει πολύ μεγάλη αναγνώριση μέχρι και σήμερα, η κυρία Κόμπ ενδιαφέρεται πάρα πολύ και για τη διδασκαλία. Έχει συγγράψει βιβλία σε τομείς αστροφυσικής, που είναι στο γνωστικό της αντικείμενο, και επίσης συνεισφέρει ως επιστημονικός editor στο περιοδικό Astronomy and Astrophysics και Astrophysics, το οποίο είναι το πιο γνωστό περιοδικό στον τομέα μας στην Ευρώπη, εδώ και 10 χρόνια και περισσότερα. Και μάλιστα η συνεισφορά της είναι πάρα πολύ σημαντική, μια που καταφέρνει και είναι πάρα πολύ δραστήρια. Δεκάδες φοιτητές και μεταδιδάκτρες είχαν την ευκαιρία να συνεργαστούν μαζί της στο Παρίσι. Κάποιοι από αυτούς είναι και Έλληνες και είχαν την ευκαιρία να μάθουν τον τρόπο σκέψης και το εργασιακό συνέπεια την οποία διακρίνει την ίδια. Δεν θα ήθελα να πω παραπάνω. Είναι μεγάλη μας χαρά να έχουμε μαζί μας την κυρία Κόμπ, η οποία θα μας μιλήσει για τις υπερμεγέθεις μελανές οπές στους γαλαξίες που μας περιβάλλουν. Ευχαριστώ πολύ. Merci beaucoup Vassilis, je suis très contente d'être ici. Merci de votre présence ici. Donc l'exposé va être en français, mais pour ceux qui veulent aussi comprendre l'anglais, je pense que l'anglais est peut-être mieux répandu. Donc les transparents seront en anglais et puis vous aurez la traduction en grec dans votre casque. Donc je vais parler aujourd'hui de trous noirs supermassifs. Et déjà, entrer dans le vif du sujet, je voudrais montrer cette image, la première image d'un trou noir, de l'ombre d'un trou noir, qui a été réalisée cette année, en avril. C'était une grande première. Comment elle a été réalisée? Elle a été réalisée en prenant des télescopes sur toute la Terre, avec des grandes lignes de base. C'est des télescopes en radioastronomie qui permettent de combiner la lumière et d'avoir une résolution extrême, c'est-à-dire 40 micro-arcsecondes. C'est vraiment très très petit. Ça a une ligne de base de 10 000 km, puisque c'est des télescopes différents. Et comme vous le voyez, c'est la première fois qu'on a obtenu l'ombre du trou noir. Alors pourquoi l'ombre? Un trou noir, vous allez me dire, on ne doit pas avoir un trou noir puisque justement, par définition, c'est un objet tellement compact que même la lumière ne peut pas s'en échapper. Mais ça, c'est vrai pour tout ce qui est à l'intérieur de l'horizon.
L'horizon, c'est justement le rayon limite où, lorsque vous plongez dans l'horizon, vous ne pouvez plus en ressortir. C'est inexorable. Donc, par contre, ce que vous voyez ici, c'est de la matière qui tourne autour du trou noir à l'extérieur de l'horizon. Donc, on peut encore voir la lumière qui est émise par ces électrons et ces protons. Et ils sont à l'extérieur de l'horizon. Par contre, vous avez toujours une ombre. Pourquoi ? Parce que les rayons lumineux qui iront dans cette direction vont être avalés par le trou noir et vous avez toujours l'ombre. Exactement comme une feuille de papier, une feuille de carton bloque les rayons lumineux derrière. Et là, le trou noir bloque, même si géométriquement il ne bloque pas, il bloque parce que sa gravité attire les photons. Et donc on verra une ombre. Et c'est cette ombre qui est très caractéristique. Donc vous voyez qu'elle est très visible. Alors on l'a observée dans quelle galaxie ? Dans la galaxie Messier 87, qui est dans l'amas de la Vierge. L'amas de la Vierge est assez loin de nous, et on avait auparavant des images. Alors ici, pour vous donner de la taille, c'est très petit, c'est une semaine-lumière. C'est-à-dire que la distance que parcourt la lumière en une semaine, ce qui est très petit. On avait déjà des observations radio, mais cette fois-ci à basse fréquence, en des longueurs d'onde centimétriques, qui est courant depuis une trentaine d'années. Et on avait quelque chose qui était un jet, qui sort de ce trou noir et qui a des échelles plus grandes qu'une lumière, une semaine-lumière. Et puis ensuite, vous voyez les zooms un petit peu plus grands. Ici, on a un jet beaucoup plus grand et puis ensuite plus grand. Et on tombe jusqu'à la taille de la galaxie qui fait 100 000 années-lumière. Donc, c'est pour vous donner un peu les échelles entre une semaine-lumière et 100 000 années-lumière. Vous voyez un petit peu la dynamique d'échelle. Et donc, il a fallu faire un exploit pour trouver cette ombre du... Bon, je reviens d'abord, après cette image qui était d'actualité, je reviens aux bases. Qu'est-ce que c'est un trou noir ? Un trou noir, donc, c'est... Alors, je reprends cette petite image, qui est l'image dont vous avez sans doute l'habitude, c'est de représenter l'espace à deux dimensions, et selon la gravité d'Einstein, la relativité générale, vous savez que la gravité n'est pas une force comme les autres, que l'attraction électromagnétique, par exemple, mais c'est une déformation de l'espace. Donc on représente souvent un tapis à deux dimensions et le Soleil, qui par exemple serait le point bleu ici, déforme l'espace et puis tous les corps vont tomber dans le trou, non pas parce qu'ils sont attirés, mais parce que l'espace est courbe. Alors que se passe-t-il lorsque vous avez un trou noir ? Eh bien, vous avez un trou dans le tapis, en fait, carrément. Vous avez un trou ici, donc vous avez une singularité. Alors je ne montrerai pas beaucoup d'équations, mais au moins une, celle-ci, qui dit que comment on détermine la masse qu'il faut pour avoir ce trou, cette singularité, eh bien, vous voyez, on équilibre, on essaie de calculer la vitesse d'échappement à un objet. Alors, c'est la même chose que pour la Terre. Vous savez qu'il faut une vitesse minimum pour, lorsqu'on lance une fusée, avoir la fusée qui s'en va et se libère de la pesanteur terrestre. Et pour cela, on prend l'énergie cinétique par unité de masse, qui est proportionnelle au carré de la vitesse et qui va être égale à l'énergie potentielle, donc M sur R. Donc la quantité importante, c'est le rapport de la masse sur le rayon. Donc c'est pas seulement la densité volumique, hein, et c'est pas non plus la masse, mais c'est ce rapport-là. Donc si ce rapport-là, vous pouvez avoir la vitesse V qui est égale à C, ça veut dire que même la lumière ne pourra pas sortir, vous n'aurez pas la vitesse d'échappement. Alors ça vous donne un rayon de l'horizon, c'est ce rayon qu'on appelle horizon, qui est proportionnel à la masse. Alors si par exemple vous voulez comprimer le Soleil pour en faire un trou noir, il faudrait qu'il rentre dans un rayon qui fasse 3 km. On en est loin, puisque le rayon du Soleil, c'est 700 000 km. Donc, on n'a pas du trou noir du tout. Mais vous voyez, c'est pour donner un ordre de grandeur. Et finalement, lorsqu'on est arrivé à comprimer la masse, alors, beaucoup de choses vont arriver. Il va y avoir beaucoup d'étoiles ou de gaz qui vont tomber. Vous avez beaucoup d'informations, mais à la fin, vous n'avez plus rien du tout. Car dans la carte d'identité d'un trou noir, vous n'avez que deux grandeur, qui sont la masse et le spin, c'est-à-dire la rotation du trou noir sur lui-même. On dit que le trou noir n'a pas de cheveux, c'est-à-dire le théorème de calvitie du trou noir, sur la carte d'identité, il est chauve. On va voir pourquoi. Donc ici, on remarque qu'il y a deux sortes de trous noirs, en fait. Il y a des trous noirs qui viennent de la fin de vie d'une étoile. Vous savez que lorsqu'une étoile massive de 100 masses solaires, par exemple, éclate à la fin de sa vie, qui peut être très courte, 10 millions d'années seulement, elle va éclater en supernovae, donc l'enveloppe de l'étoile va être éjectée et le cœur va se concentrer sur lui-même. Et si ce cœur fait 3 masses solaires ou plus, ça va être un trou noir, ça va être assez compact et concentré pour faire un trou noir. Et ce genre de trou noir, on en a vu depuis des dizaines d'années. Pourquoi ? Parce que la majeure partie des étoiles dans notre voie lactée est double. Donc vous avez une étoile double, et si une des étoiles explose en supernova et devient un trou noir,
et si l'autre étoile continue à tourner autour, on a vu des tas d'étoiles qui tournent autour de quelque chose qu'on ne voit pas. Et à ce moment-là, vous pouvez calculer la masse, puisque vous avez la vitesse, et vous avez la masse du trou noir. Donc ça, on en a plusieurs. Hein. On a aussi beaucoup d'étoiles comme ça, comme Sinus X, qui ont un disque d'accrétion qui vient de l'enveloppe de l'étoile normale qui tombe sur le trou noir. Ça fait des rayons X et on les détecte facilement. Donc, ce qui veut dire que dans la Voie lactée, dans notre galaxie, nous avons des milliards de trous noirs, des milliards de petits trous noirs qui sont en train de se balader autour, mais qui ne feront aucun dommage puisque les étoiles sont très compactes et ne feront pas plus de force gravitationnelle que toutes les étoiles, les 200 milliards d'étoiles que nous avons dans la Voie lactée. Et puis, nous avons des trous noirs supermassifs, et c'est là dont on va être intéressé aujourd'hui, qui sont... Alors, il n'y en a qu'un par galaxie. Il y en a un dans chaque galaxie et un par galaxie. Ils sont tellement massifs qu'ils tombent au centre, toujours. Donc, on les trouve là. Et dans notre Voie lactée, il y en a un qui fait 4 millions de masses solaires. Et il peut y avoir des milliards de masses solaires. Par exemple, dans la galaxie Messier 87, que je vous montrerai tout à l'heure, c'est 6 milliards de masses solaires pour ce trou noir. Alors, comment on les représente ? On va voir pourquoi on les représente comme ça, un petit peu chapeau mexicain. Je voulais noter ici que vous avez vu que le rayon d'un trou noir, le rayon est proportionnel à sa masse. Ça veut dire que la densité moyenne, puisque c'est m sur R3, va être inversement proportionnelle à la masse au carré. Ça veut dire que les plus gros trous noirs sont très peu denses. Alors très peu denses, ça veut dire que la densité moyenne à l'intérieur de l'horizon est très faible. Ça peut être même plus faible que l'eau. Donc si vous avez un astronaute, par exemple, qui rentre dans l'horizon, il va s'apercevoir de rien. Il ne va pas être défait par effet de marée, il va rentrer dans l'horizon et puis il va disparaître plus loin. Si vous avez un astronaute qui est près d'un trou noir de masse stellaire, par contre, il va être complètement écrasé et éclaté bien avant de tomber dans l'horizon. Donc c'est la différence, la densité volumique moyenne dépend beaucoup de la masse. Et on va voir que ça va une grande influence pour les trous noirs massifs, puisque vous avez des étoiles qui vont tomber dans le trou noir sans même avoir aucune manifestation, elles vont être aglobées toutes crues, si je puis dire. Donc pourquoi on représente ces trous noirs sous forme d'un chapeau mexicain ? Ben simplement parce que vous avez des effets de mirage gravitationnel. Vous avez, par exemple, ce qu'on voit en général autour d'un trou noir, c'est la matière qui est dans le disque d'accrétion. La matière doit tourner autour avant de tomber, hein, à un certain moment angulaire à évacuer. Donc ici, vous avez un disque d'accrétion. On l'a représenté ici schématiquement par un disque vu par la tranche. Et vous voyez que le trou noir ici dévie les rayons lumineux. Et vous pouvez voir des rayons lumineux qui arrivent sur la plaque photo ici de par le dessus et de par le dessous. Donc ce que vous allez voir ici, c'est le dessous et ici, c'est le dessus. Donc on voit l'arrière de chaque côté. Donc ici, on voit le devant du disque et ici, on voit l'arrière du disque. Et enfin, vous avez au centre la fameuse ombre du trou noir. Pourquoi ? Parce que je n'ai pas dessiné ici les rayons lumineux, mais certains rayons vont tomber sur le trou noir, ceux qui sont plus proches, et on ne les verra pas. Donc il y a vraiment une ombre et cette ombre, elle est ici. L'ombre est un petit peu plus grande que l'horizon. Il y a toujours un facteur constant entre l'ombre plus grande que l'horizon et le trou noir. Alors avec ces calculs, on peut aussi montrer que, vu qu'on est proche de l'horizon, donc on est proche de la vitesse de la lumière, donc la matière qui tourne est relativiste, et donc il va y avoir un boost relativiste vers la matière qui vient vers vous par rapport à la matière qui s'éloigne. Donc en général, on voit beaucoup plus le côté qui s'approche que le côté qui s'éloigne. Ici, on peut faire énormément de superbes films avec Alain Riazuelo, par exemple, a fait des superbes films qu'on pourrait regarder sur Internet et qui essaie de montrer, si vous avez un tout petit trou noir proche de vous, par exemple, vous voyez la Voie lactée dans le ciel avec une étoile, un nuage de Magellan, et si vous interposez un petit trou noir de masse stellaire, pas trop près quand même parce que vous seriez avalé, mais ici, vous voyez qu'il y a un mirage gravitationnel, une étoile est à deux images au lieu d'une, c'est le mirage. Et puis, la Voie lactée va être enrôlée dans un anneau d'Einstein autour. Hein, ça, c'est la lentille qui fait cela. Et de même que les nuages de Magellan vont être entourés. Et puis, comme ça bouge, hein, le trou noir bouge, vous aurez un film que je vous conseille d'aller regarder. Donc, on va s'intéresser maintenant au trou noir supermassif de la Voie lactée. C'est le plus proche, donc c'est celui qu'on connaît le mieux. Alors, la Voie lactée, c'est notre galaxie. Ce que vous voyez là, c'est une vue de face qu'on ne peut jamais voir. Donc, c'est plutôt une vue d'artiste. Ce qu'on voit en fait dans le ciel, c'est ça, c'est-à-dire qu'on est à l'intérieur de la galaxie, donc on le voit par la tranche, et puis le trou noir est au milieu, et cette vision de la Voie lactée comprend un peu tout ce qu'on connaît de notre galaxie. Il y a une barre et des bras spiraux, le Soleil est ici, on est un petit peu à côté,
Et puis, cette image vous donne les tailles, en fait. La taille d'une galaxie optique, comme la Voie lactée, c'est 100 000 années-lumière. Et puis, on va s'intéresser à ce qui se passe donc tout près du centre du noyau. Alors, pour aller voir le noyau, il faut y aller dans des ondes infrarouges, infrarouges 2 microns. Pourquoi ? Parce qu'en optique, voilà ce que vous voyez dans le ciel. Si vous regardez à l'œil nu, la longueur d'onde optique, c'est 0,1, 0,5 microns. Et les grains de poussière qui sont dans l'espace interstellaire ont à peu près la même taille que cette longueur d'onde, donc ils absorbent énormément. Donc vous voyez, en optique, vous voyez que le bras spiral le plus proche, vous ne voyez jamais le centre de la galaxie. Par contre, si vous allez à 2 microns de longueur d'onde, il n'y a pas beaucoup de grains de 2 microns de taille, donc vous n'avez pas d'obscuration. À 2 microns, vous voyez ce que vous voyez, hein, c'est la même chose, mais dans une autre longueur d'onde, vous voyez bien le bulbe de la Voie lactée, et vous voyez bien le disque, puisque nous sommes dedans, on le voit par la tranche, il y a encore un tout petit peu de poussière, mais c'est dans cette longueur d'onde-là qu'on va explorer le trou noir de notre propre galaxie. Alors voici ce qu'on voit si on fait un zoom. Vous avez la taille de la galaxie, c'est 100 000 années-lumière. Ici, on a une année-lumière, donc on a fait déjà un zoom d'un facteur 100 000. Alors qu'est-ce qu'on voit ? On voit le centre, là, ici, qui est le trou noir. Alors le trou noir de notre propre galaxie n'est pas actif, ce n'est pas un quasar, il n'y a pas beaucoup de lumière. Mais il y a quand même une toute petite émission radio. C'est une source qu'on appelle Sagittarius A star, parce que c'est dans la constellation du Sagittaire. Et c'est une source radio qui nous dit où est le trou noir. Donc il est ici, on le sait, avec une grande précision. On a des interféromètres à longue base. Et puis ce que vous voyez, c'est des étoiles qui émettent en infrarouge à 2 microns. Mais ce que vous voyez, surtout, hein, puisque c'est un zoom, hein, vous voyez chaque étoile a un halo autour qui est dû à la turbulence de l'atmosphère, parce que vous voyez ceci, c'est une image faite avec le VLT, le Very Large Telescope de l'ESO au Chili, mais on n'a pas corrigé de l'atmosphère, donc vous voyez, la turbulence de l'atmosphère vous empêche de voir des points. Les étoiles, c'est des points. Une fois qu'on aura corrigé de cette, et je vais vous montrer comment on le corrige, vous voyez que les étoiles sont des points maintenant avec le cercle de diffraction du télescope du VLT, et cette fois-ci, vous avez 20 jours-lumière et non pas une année-lumière. Donc on a fait encore un zoom au côté, et la petite animation suivante vous montre comment on corrige de l'atmosphère. Ici, vous voyez que la première image est toute floue, c'est lorsque vous ne corrigez pas. Alors comment on corrige ? On prend une étoile standard qui est très brillante, et puis on peut savoir à une échelle de temps qui fait entre la nanoseconde et la microseconde, on va corriger toutes les perturbations que fait l'atmosphère sur cette étoile, et on va les appliquer aux autres étoiles. Et vous voyez que le zoom de ce qui va se passer au centre, on ne voyait rien auparavant si vous n'avez que l'atmosphère. Et puis tout d'un coup, si on met le système d'optique adaptative qui corrige l'atmosphère, vous voyez, vous commencez à voir les étoiles. Donc on corrige l'atmosphère. Et en ce faisant, voici ce que les astronomes ont obtenu. Alors il y a deux groupes d'astronomes. Il y en a un qui est à Garching et aussi en France, à collaboration. Et puis il y en a un autre en Californie. Bon, celui-là, c'est une image du groupe de Californie. Ce que vous voyez ici, c'est d'abord le trou noir au centre, qui est symbolisé par une étoile, et puis une taille qui est vraiment de l'ordre du jour-lumière. Et chaque point, c'est une étoile. C'est les étoiles donc, qu'on voit en infrarouge au centre de la galaxie. Et ici, vous voyez les époques qui défilent. Donc ce qu'on a regardé, c'est le centre de la galaxie à plusieurs époques, et le ciel n'est pas immobile, hein, tout bouge, et on commence à voir les mouvements propres. Donc dans cette région de la galaxie, vous voyez qu'il y a très peu d'étoiles. On n'est pas dominé par la masse du bulbe et on est dominé par la masse du trou noir. Donc il faut aller très près du trou noir pour le faire. Et comme on est dominé par une seule masse, on a des orbites keplériennes qui sont des ellipses, un peu comme les orbites des planètes autour du Soleil. C'est la même orbite keplérienne. Et vous voyez que cette étoile la plus proche, là, qu'on appelle étoile S2, elle est passée très très proche et elle est vraiment. C'est un test en fait pour la gravité en champ fort. Donc très récemment, ça s'était obtenu sur la vingtaine d'années, très récemment, il y a un groupe franco-allemand qui a construit l'instrument Gravity pour faire une interférométrie dans les ondes à 2 microns, c'est-à-dire proche infrarouge, sur le Very Large Telescope de l'ESO, VLT. C'est des résultats récents de 2018. Donc ils ont, c'est justement au moment où l'étoile S2, qui est la plus proche du centre, passer très vite, parce qu'évidemment, lorsqu'on passe au péricentre, on va très très vite, et à l'apocentre très lentement. Donc, lorsqu'il est passé là, en quelques mois, on a eu des vitesses qui sont plusieurs milliers de kilomètres par seconde. Donc, on a pu suivre ce mouvement propre que vous voyez là.
et on a pu mesurer la vitesse et la position avec extrême précision, puisqu'on a un interféromètre entre les quatre. Le VLT du Chili est fait de quatre télescopes de 8 mètres qui peuvent maintenant faire des interférences entre elles. Alors, c'est très difficile de faire des interférences en infrarouge. Il y a un instrument derrière donc, qui s'appelle Gravité et qui est très très complexe. Donc, c'est le premier qui a réussi à faire cela et il a permis de montrer, vous voyez, 4000 km par seconde, que lorsqu'on est passé au péricentre, on a pu montrer tous les effets relativistes attendus. La vitesse commence à être relativiste. Et on a obtenu le rougissement gravitationnel qui est prévu par la relativité générale et qui est à nouveau vérifié ici. Donc il faut distinguer rougissement et décalage vers le rouge dû à la vitesse. Donc on a les deux, on a le Doppler relativisme, mais on a aussi, sans vitesse, on a un décalage vers le rouge dû à la gravité de la relativité générale et ça a été observé. Et puis, encore plus important, parce que là c'était la confirmation de ce qu'on savait déjà sur la relativité générale, mais encore plus important, on a pu voir ce qu'on appelle les sursauts. Alors, ce que vous voyez ici, c'est une animation faite dans une journée. Ce que vous voyez, c'est les étoiles. Alors, les étoiles scintillent. C'est à nouveau un petit peu la turbulence de l'atmosphère qui fait scintiller les étoiles. Donc, normalement, elles devraient être fixes. Par contre, ce que vous voyez lorsqu'on est près du trou noir ici, c'est un sursaut. Donc, un sursaut qui dure un quart d'heure. Alors, il n'y a pas tout le temps des sursauts. Il faut attendre peut-être une semaine ou deux pour en voir. C'est au hasard. Mais quand il y en a un, vous en avez tous les quarts d'heure. On interprète ceci comme de la matière qui tourne autour du trou noir, qui est sur le disque d'accrétion, et puis ensuite sera avalée. Donc il faut attendre une autre accrétion de matière pour en voir un autre. Mais lorsqu'on en a un, à ce moment-là, on se précipite pour essayer de vérifier quelle est sa trajectoire. Et c'est justement avec l'interféromètre Gravity, en 2018, qu'il a été possible de voir... Alors voici le mouvement propre qui a été mesuré. Bon, c'est encore assez difficile, hein, c'est des micro-arcs-secondes. Et on voit la matière qui tourne, on a pu mesurer à quelle... Ici, on a l'impression que c'est au même endroit, hein, mais ce n'est pas tout à fait au même endroit, on tourne. Et finalement, quand on fait un fit, un ajustement de ces diverses positions, il s'avère qu'il s'agit d'un cercle, presque un cercle. Alors, c'est une surprise, parce qu'on ne savait pas du tout quelle était l'orientation du disque d'accrétion, c'est la première fois qu'on le voit. Et en fait, malheureusement, il est presque vu de face. Alors, je dis malheureusement parce que s'il était vu par la tranche, comme la Voie lactée qui est vue par la tranche, on aurait eu beaucoup plus d'effets relativistes, on aurait pu tester un peu plus la loi de gravitation. Ici, il est vu de face, donc on a des vitesses un peu moindres hein, par la projection. Mais bon, c'est un petit peu fréquent hein, d'avoir des disaccrétions qui n'ont rien à voir comme orientation avec celui de la galaxie, puisque le gaz est accrété dans n'importe quelle direction. Il peut accréter une étoile, il peut accréter du gaz, n'importe quoi. Donc ici... on a déjà un progrès dû à l'infrarouge à 2 microns. Maintenant, vous allez me dire, on a vu tout à l'heure l'image de l'ombre du trou noir pour Messier 87. Pourquoi on ne peut pas le faire pour notre propre galaxie qui est beaucoup plus proche, en fait, puisque la distance de l'amas de Virgo, c'est très loin. Et en effet, c'est 2000 fois plus loin que le petit trou noir qu'il y a dans notre propre galaxie. Mais... ce qui compense, en fait, c'est que le trou noir est beaucoup plus massif, presque 2000 fois plus massif. Vous avez 4 millions pour notre trou noir et 6 milliards de masse solaire pour le trou noir de Messier 87. Donc, finalement, ces deux aspects se compensent. Pourquoi ? Puisque la taille de l'horizon est finalement la taille de l'ombre du trou noir, qui est un facteur de la taille de l'horizon, il est proportionnel à la masse. Donc, vous avez une taille qui est 2000 fois plus grande, mais l'objet est 2000 fois plus loin, donc en angle, qui est le rapport de la taille linéaire sur la distance, c'est le même angle. Donc cet angle, c'est 40 micro-arcs-secondes, et pour notre propre galaxie et pour Messier 87, c'est le même angle. Donc normalement, il est aussi facile de détecter dans Messier 87 que dans notre propre galaxie. Alors pourquoi l'a-t-on pas fait ? Vous allez me dire, le 10 avril, il y avait une excitation, tout le monde disait, on va voir l'image d'un trou noir, et beaucoup, la majeure partie, pensaient que c'était celui de notre galaxie, et en fait, non. Alors pourquoi ? Et parce que, finalement, la masse est 2000 fois plus grande, mais la période, vous pouvez le calculer aussi, elle est proportionnelle à la masse. C'est-à-dire que le temps que met la matière à tourner autour du trou noir, puisque ça, c'est en rotation rapide ici, et bien, elle va être proportionnelle à la taille. C'est la vitesse de la lumière dans les deux cas, mais si le rayon est 2000 fois plus grand, et bien ça va être 2000 fois plus grand aussi. Donc, dans notre galaxie, c'est 30 minutes. On a vu qu'on voyait un quart d'heure, puis ça disparaissait de l'autre côté. Et par contre, là, c'est presque deux mois pour Messier 87.
Donc ça, c'est très difficile dans notre Voie lactée. Pourquoi ? Parce qu'il faut faire interférer des télescopes qui sont un au Japon, un au Chili et un en Europe, par exemple. Et c'est, en plus, l'exploit, c'est que c'est en longueur d'onde millimétrique, c'est 1,3 mm. Les autres interféromètres radio étaient en centimétrique, où l'atmosphère est beaucoup plus facile à maintenir stable. En millimétrique, c'est très instable. Il y a de l'humidité, il y a de la turbulence, etc. Donc, si on veut calibrer pour avoir la cohérence des signaux entre le Japon et le Chili, il faut du temps. Or, au bout d'un quart d'heure, on a calibré et il n'y a plus rien. Il a déjà tourné et il a fini. Donc, ça bouge trop vite dans notre galaxie. Il y a quelque chose de très instable. Alors, il faut dire que ces observations de l'image du trou noir ont été faites durant 3 jours en 2017. Il a fallu 2 ans pour essayer de combiner les résultats. Alors, ces résultats sont mis sur des bandes magnétiques et des disques, et ensuite sont combinés. Il y a des pétabytes de données. Il faut que les photons soient cohérents et soient en phase entre le Japon et le Chili. Donc ça, c'est très difficile. Et il faut beaucoup d'intelligence artificielle pour combiner ces processus. Il a fallu 2 ans, et c'est en 2019 qu'ils ont donné leurs résultats. Donc, ils ont essayé avec le centre de la galaxie, et rien n'en est sorti. Ils ne sont pas arrivés à stabiliser le trou noir qui va trop vite. Par contre, ce qu'on a pu voir, c'est que le petit sursaut qu'a vu Gravity, lui, il est à cette distance-là. Malheureusement, alors on pourrait savoir si, par exemple, le trou noir tourne beaucoup. On a de temps en temps des évidences qu'il y a une grande rotation des trous noirs. Si le trou noir tourne beaucoup, on peut s'en approcher beaucoup plus près. Pourquoi ? Parce qu'il y a la force centrifuge qui compense la force gravitationnelle. Donc on peut s'approcher 6 fois plus près si le trou noir tourne ou pas. Alors le problème, c'est qu'on a vu du gaz, mais il est à une distance moyenne, il n'est pas très proche, il n'est pas très loin, et c'est compatible avec un trou noir qui tourne ou qui ne tourne pas. Donc finalement, on n'a pas encore progressé sur la rotation de notre propre trou noir. Par contre, on a progressé sur la rotation du trou noir de Messier 87, qui lui est en rotation. On a fait plusieurs modèles, vous voyez, 2 modèles qui représentent la réalité et qui montrent que le trou noir tourne dans un sens tel que le moment angulaire il est opposé à notre direction. Par contre, on ne sait pas si le disque d'accrétion, lui, tourne dans le même sens. Alors, ce que l'on sait, c'est qu'en relativité générale, lorsqu'un corps tourne, il entraîne tout ce qui tourne autour. Ce qui n'est pas le cas dans la physique de Newton, par exemple, sur la Terre, vous avez des objets qui tournent, mais la rotation de la Terre n'implique aucune rotation sur le reste. Ici, pour le trou noir, la gravité est très importante, et en effet, le trou noir va entraîner. Mais le gaz qui tombe dessus, il peut très bien arriver avec un moment angulaire dans l'autre sens. Donc pour l'instant, on n'en sait rien, mais on sait qu'on a quand même contraint de ce côté la rotation du trou noir. Et on sait que le trou noir de Messier 87 tourne. Alors justement, on sait pourquoi on a plus d'informations, même que sans les voir. Hein, cette vision, cette image du trou noir a été récente, c'est 2019. Auparavant, qu'est-ce qu'on utilisait ? On utilisait par exemple la relation entre la variabilité et la taille. En fait, lorsque un objet varie sur des échelles de 1 jour, vous pouvez conclure que la taille de l'objet est inférieure au jour-lumière. Parce que s'il était plus grand, et bien toutes les variations se moyenneraient à zéro, vu qu'il faut quand même que la lumière passe d'un côté à l'autre de l'objet avec la vitesse de la lumière. Donc avec cette remarque toute simple, on a pu montrer qu'il y avait en effet des trous noirs avec leur taille et avec leur rotation. Alors il y a un petit événement qui est arrivé aussi en 2011, c'était l'observation de raies de gaz, de raies d'émission de gaz, de l'hydrogène. Alors, ici vous avez une petite image en 2008 et en 2011, on s'est aperçu qu'il y avait quelque chose qui bougeait aussi, ce n'était pas seulement des étoiles, les étoiles ont des raies d'absorption, il y avait pour une fois une raie d'émission, donc c'était du gaz, et donc là ça a fortement excité les astronomes qui se sont dit « oh là là, il y a un nuage de gaz qui va rentrer en collision avec le trou noir ». Et ça va nous faire beaucoup de feux d'artifice, beaucoup d'énergie, parce que le gaz, il va être très sensible aux forces de marée du trou noir, et il va se désintégrer. Alors on a même reconstruit, en 2011 on l'a détecté, on avait reconstruit la trajectoire de ce nuage de gaz. En 2013, il devait passer au péricentre, près du trou noir, et près du trou noir, il devait exploser, et on aurait eu un noyau actif, peut-être pas un quasar, mais au moins une galaxie de Seyfert, avec beaucoup d'activité. Donc tout le monde s'est mis à regarder le trou noir de la galaxie en 2012, en 2014, et puis en 2015, rien n'est arrivé. Grosse déception.
le nuage de gaz est reparti de l'autre côté du péricentre sans être détruit. Donc aucune manifestation énergétique. Alors qu'est-ce qui se passe? Quelle est l'interprétation? Mais sans doute que ce n'est pas un nuage de gaz tout seul qui n'a pas été très solide, mais c'est une enveloppe circumstellaire, une enveloppe autour de l'étoile, une enveloppe gazeuse, mais derrière il y a une étoile qui attire le gaz et qui l'empêche de tomber sur le trou noir. Donc si on a une étoile avec une enveloppe circumstellaire, on peut expliquer les observations, et donc malheureusement il n'y a pas eu d'activité de ce trou noir. Qu'est-ce qu'on peut espérer comme activité? En fait, on peut espérer que lorsque notre galaxie va rentrer en collision avec Andromède, ce qui va se passer peut-être dans 2 milliards d'années, donc avant la fin de vie du Soleil, donc on sera peut-être là pour voir. Ce qui va se passer, c'est que les deux galaxies vont fusionner. Donc ça, c'est quelque chose de courant. On voit souvent des galaxies qui fusionnent. Pour les étoiles, il n'y a aucune conséquence. Hein, les étoiles ne rentrent pas en collision, elles ne se verront pas. Par contre, les trous noirs, eux, chaque galaxie possède un trou noir massif en son centre. Donc les trous noirs vont fusionner. Donc là, ça me fait parler une petite parenthèse pour dire qu'on a vu, en effet, la fusion de deux trous noirs. Et ça, c'est aussi un progrès très récent, puisque ces ondes ont été détectées en 2015 et une press release en 2016 pour la première observation de ces ondes gravitationnelles qui avait été prédite par Einstein il y a un siècle et n'est jamais observée. Donc ces ondes gravitationnelles, qu'est-ce que c'est? C'est, on a vu au début que la gravité, c'était une déformation de l'espace. Et lorsque les objets bougent, il faut qu'ils préviennent leurs collègues que la gravité a changé. Donc il y a une onde de déformation de l'espace pour propager cette information. Et c'est un peu ça qui se produit. Alors comment on a pu détecter ces déformations de l'espace qui sont extrêmement petites? Eh bien, par des interféromètres, un interféromètre de Michelson, par exemple. On a un laser, le principe c'est qu'on a un laser avec une lame séparatrice, on les fait réfléchir ici à un miroir ici, et finalement ils interfèrent. Et donc si les tailles ici sont exactement égales, il va y avoir une frange noire, on se débrouille pour calibrer qu'il y ait une frange noire, et si vraiment il y a une variation, hein, par exemple ici très exagérée, vous avez dans ces deux branches une variation de la déformation de l'espace, une variation de la longueur à cause de ondes gravitationnelles qui passent, à ce moment-là, évidemment, la frange sombre deviendra brillante, etc. Alors ça paraissait complètement irréaliste à mesurer, mais ça a été possible, c'est un exploit aussi. Ici, vous avez le principe de l'appareil, votre laser avec la séparatrice et les deux. Alors la seule différence par rapport au petit schéma, c'est que ici, vous avez des miroirs qui sont suspendus par des fils très longs, pour avoir un amortissement très très bon. En fait, vous avez des vibrations de tout le reste, c'est-à-dire des poids lourds qui passent à côté, des tunnels ou même des tremblements de terre, des petits séismes qui ne seront pas vus grâce à cet amortissement. Et puis surtout, la longueur d'onde que vous cherchez, lorsque vous avez deux trous noirs de masse stellaire, la longueur d'onde est de l'ordre de 3000 km. Or, on a fait un interféromètre avec 4 km de long, ce qui est déjà énorme, difficile à faire avec des tunnels de 4 km, mais on n'a pas la longueur d'onde encore. Pour avoir la longueur d'onde, on crée une cavité et le laser va être réfléchi entre ces deux miroirs 1000 fois, de manière à obtenir 4000 km de trajet. À ce moment-là, vous voyez bien que les miroirs sont très, très réflecteurs, puisque un miroir ordinaire, au bout de 1000 réflexions, vous avez perdu tout votre signal. Donc là, il y a une qualité extrême des miroirs et c'est vraiment un exploit technique pour pouvoir faire interférer ensuite les faisceaux après 1000 réflexions dans chaque branche. Et on a pu ainsi détecter, sur 4 km, une différence de longueur entre les deux de 10⁻¹⁸ mètres. Ça paraît presque incroyable. C'est une taille qui est bien plus petite que la taille même du proton. Alors le premier événement qui a été détecté, c'est celui-ci, deux trous noirs de masse stellaire. Et vous voyez qu'en fonction du temps, alors combien de temps ça dure? Celui a duré 0,4 secondes, c'est vraiment une fraction de seconde. On a pu détecter ces oscillations, qui sont les ondes gravitationnelles, donc entre les deux. Et pourquoi on commence à avoir des oscillations qui sont lentes, et puis ensuite ça s'accélère? C'est simplement que les deux trous noirs vont tomber les uns sur les autres, vont s'accélérer en tombant. Donc ici on a deux interféromètres qui étaient dans l'état de Washington et l'état de Louisiane. Et une des confirmations encore, c'était d'avoir
le même signal de chaque côté avec un certain délai. Alors ici, comment on fait pour avoir ce signal en fait qui sort du bruit? En fait, c'est aussi de l'intelligence artificielle qui doit regarder dans tout le bruit qu'on reçoit de l'interféromètre. Il faut le faire une corrélation croisée avec la théorie. Alors la théorie, c'est celle-là. Vous avez deux trous noirs qui émettent des ondes. On va faire un calcul post-newtonien, un développement avec une dizaine de pages de développement. Ou alors on fait, dans la fusion des deux trous noirs, on fait une simulation numérique en relativité générale, et puis à la fin, une relaxation. Et on essaie de prédire la courbe, c'est-à-dire la fréquence, le temps au bout duquel on aura la fréquence de rotation, c'est la fréquence observée des ondes gravitationnelles. Donc c'est pourquoi elle s'accélère à la fin. Donc vous voyez que sur les étagères, on a des millions de calculs, et on fait une corrélation croisée avec les signaux, et c'est ainsi qu'on peut sortir du bruit, le signal prévu. Alors ce signal, en 2015, il avait été observé ici, dans l'État de Washington, ici en Louisiane, et le même, tout à fait, avec un délai de 10 millisecondes, c'est à peu près ce qu'on s'attend, avec un signal qui va à la vitesse de la lumière. Alors la surprise, c'était que les masses des trous noirs étaient assez grosses, 29 et 36 masses solaires. On avait dit que pour avoir un trou noir, il suffisait de 3 masses solaires. Ici, on avait 10 fois plus. Bon, il y a sans doute un biais, puisqu'on détecte que les plus gros événements dans le début. Et puis, la binaire faisait donc 65 masses solaires. Mais après, on avait un objet qui ne faisait plus que 62. On avait perdu dans l'événement 3 masses solaires. À quoi a servi ces 3 masses solaires d'énergie, puisqu'on a MC2, hein, 3 MC2 avec la masse du Soleil? Eh bien, c'était l'énergie qu'il faut pour déformer l'espace, et pour que le signal de déformation nous arrive après un voyage de 1,3 milliard d'années. Donc c'est assez faramineux, puisqu'il nous arrive une différence de longueur de 10⁻¹ en relatif après 1,3 milliard d'années. Donc il faut énormément d'énergie, et c'est les 3 masses solaires qui sont passées là. Alors il y a encore des événements encore plus intéressants, c'est qu'il y a aussi des objets compacts qui sont des étoiles à neutrons. Alors pourquoi c'est différent? C'est que les trous noirs, vous ne voyez rien, vous ne voyez que les ondes gravitationnelles du trou noir. Mais lorsque vous avez des étoiles à neutrons, il n'y a pas d'horizon, donc vous pouvez avoir des rayonnements électromagnétiques, donc la lumière. Et c'est ce qui est arrivé. Donc dans cette fusion des deux étoiles à neutrons, on a eu des effets très énergiques, des rayons gamma, de l'infrarouge, de la lumière optique, de la radio, dans toutes les longueurs d'onde. On a eu ce qu'on appelle une kilonova, comme une explosion qui fait 1000 novas. Et surtout, on a pu détecter ces deux signaux en même temps, avec un retard de quelques secondes. Mais comme ils nous venaient d'une galaxie qu'on a identifiée qui était à 130 millions d'années-lumière, donc ça a mis 130 millions d'années à nous parvenir, et ces 130 millions d'années, c'est 4 10 puissance 15 secondes quand même. Et au final, on n'avait que 2 ou 3 secondes de retard. Donc ça nous permet de mettre une limite sur la différence qu'il y a entre la vitesse de propagation des ondes gravitationnelles et la vitesse de propagation des ondes optiques lumineuses, électromagnétiques. Alors pourquoi c'est très intéressant? C'est que, bon, évidemment, la relativité d'Einstein prédit qu'il y a une égalité entre ces deux vitesses, mais aujourd'hui, étant donné qu'en astronomie, on a de grands problèmes de matière noire, d'énergie noire et beaucoup de secteurs noirs qui pourraient être résolus en un seul coup, si on changeait la loi de la gravité, c'est-à-dire que si on étendait la loi de gravitation à quelque chose qui serait un petit peu différent en champ faible, à ce moment-là, il y a certains modèles de gravité modifiée qui prédisaient une vitesse différente. Donc l'avantage, c'est qu'en un seul coup, on a éliminé la moitié des modèles de gravité modifiée. Enfin, il en reste beaucoup, mais ça nous a fait faire un progrès énorme dans cette physique-là. Donc ici, c'est un petit peu toutes les masses de trous noirs qui ont été vues, mais ce n'est pas à jour, parce qu'actuellement, on en détecte un par semaine, une fusion de trous noirs par semaine. Donc il y en a à peu près 50 depuis la remise en niveau de Vigo et Virgo. Je vais passer maintenant, donc revenir après ma parenthèse sur les trous noirs de masse stellaire, aux trous noirs supermassifs. Donc les trous noirs supermassifs, ce sont ce qu'on appelle les quasars, et ça, on s'en est aperçu en 1963 uniquement. Alors, que s'est-il passé en 1963? Il y a Martin Schmidt qui a une idée géniale. Sa tête est d'ailleurs mise à prix dans le Times, ici. En 1963, il a eu quelle idée? En fait, on connaissait déjà des radiosources. La radiosource 3C, ça veut dire troisième catalogue de Cambridge, qui observait des tas de galaxies, des tas de radiosources, hein, c'est la 273e. Et ces radiosources, on ne savait pas quelle était la contrepartie optique. Lorsqu'on a mis les télescopes optiques, on a vu que c'était comme une étoile.
Alors comme une étoile, pourquoi? Parce qu'on a un point. Il y a même une tache de diffraction avec des aigrettes. On a l'impression que c'est une source ponctuelle. Donc, quasi-étoile. Pourquoi quasi? Parce qu'elle n'a pas le spectre d'une étoile. Quand on regarde le spectre, ça ne ressemble à rien. Par contre, Martin Schmidt a eu l'idée de décaler vers le rouge ce spectre et s'est aperçu que si on décalait, par exemple celui-ci, on le décale. Alors à l'époque, c'était un très très grand décalage vers le rouge, 0,158, 15%, hein, delta lambda sur lambda, 15%. On n'avait jamais imaginé qu'il pouvait y en avoir d'autant. Et donc, il a eu cette idée et on s'est aperçu que c'était un objet très lointain. Et donc, il émet énormément, puisqu'il est très distant. Et on peut montrer que le noyau, qui finalement, c'est le trou noir qui absorbe beaucoup de matière et qui émet beaucoup d'énergie, le noyau rayonne 1000 fois plus que toute la galaxie réunie. La galaxie, c'est quand même 300 milliards d'étoiles. Donc, c'est quelque chose de fantastique comme émission. Alors, vous voyez qu'aujourd'hui, on a le Hubble Space Telescope qui est dans l'espace. Donc, on permet d'avoir des images très fines d'une étoile, d'une source ponctuelle. On peut la soutirer, la soustraire à l'image. Et on voit que quand on soustrait le quasar, on a une galaxie derrière qu'on n'avait pas vue avant. Donc, ça démontre bien que tous les quasars, ce ne sont pas des étoiles, mais ce sont des noyaux de galaxies. Et chaque quasar est un noyau de galaxies. Alors, ce que vous voyez aussi ici, c'est qu'il y a un petit jet que les gens avaient pris pour un défaut de la plaque ici, hein, mais quand on regarde bien, il y a un jet en effet. Donc le trou noir énorme, le trou noir supermassif qui est au centre de cette galaxie, il avale beaucoup de masse, mais dans le même sens, il va en recracher beaucoup. Et c'est ça un petit peu que j'aimerais conclure dans cette conférence, c'est que les trous noirs en général sont trop gloutons, ils essaient de manger beaucoup plus que ce qu'ils ne peuvent, et sont obligés de recracher leur nourriture. On le voit ici. Alors ici, ce jet-là, c'est du jet de matière, jet de plasma, électron, proton, et c'est quelque chose qui a une taille bien plus grande que la taille d'une galaxie. Donc c'est quand même assez faramineux. Ici, on le voit aussi en radio. Et on a essayé de regarder dans toutes les longueurs d'onde quelle était la nature de ce jet qui, vraisemblablement, vient du quasar ici. Vous voyez que dans l'optique, ça c'est le Hubble Space Telescope, vous avez des tas de petits grumeaux. Ici, c'est un satellite en rayons X. On voit que toutes ces émissions, c'est l'émission des électrons d'un champ magnétique, c'est l'émission synchrotron, que ce soit en rayons X, en radio ou en optique, c'est que de l'émission synchrotron. Donc ici, on a des électrons qui sont très énergiques, donc qui émettent en X. Ils perdent leur énergie et puis ils deviennent radio, donc l'énergie bien plus faible. On voit la progression. Et puis, le fait qu'il y ait plusieurs petits noyaux comme ça, va nous donner l'idée de le suivre dans le temps et voir à quelle vitesse ils vont. Donc on a regardé un petit peu cela, surtout avec l'expérience un petit peu de grande ligne de base en radioastronomie, en centimétrique, et on regarde le déplacement de ces petits noyaux. Vous voyez qu'en 1998, 99, 2000, on voit se déplacer tous ces petits noyaux. Donc on peut calculer la vitesse relative entre ces petits fragments. Et surprise, ils sont tous superluminiques. Ils vont plus vite que la lumière. Ça, c'est un petit peu un problème. Voyez un peu celui-ci. Hein, on voit bien, là, il y a de 20 à 80 années-lumière. De 92 à 98, c'est-à-dire qu'en 6 ans, ils ont parcouru 60 années-lumière. Donc, ils vont bien à 10 fois la vitesse de la lumière. Donc, que se passe-t-il? Alors, évidemment, il n'y a pas de tachyon. Il n'y a rien qui va plus vite que la lumière. Mais les astronomes ont mis un certain temps à savoir exactement quel était le processus. On comprend que c'est une illusion, mais laquelle? En fait, tout simplement, c'est que les jets radio que vous voyez, il y a un certain biais de sélection. On voit que ce qui vient vers vous en premier, parce qu'ils sont beaucoup plus lumineux, parce qu'ils sont boostés par l'effet relativiste. Donc on voit ceux qui viennent vers nous, beaucoup moins ceux qui reculent, et ceux qui sont dans le plan du ciel, un peu moins. Donc on les voit plus tard. On les voit aujourd'hui, mais au début, on ne voyait que cela. Et le principe est ici, hein, on peut le répéter dans quelques équations, mais je veux dire, le principe est là, de l'illusion. C'est que vous avez un point A et un point B. Les électrons se déplacent avec une vitesse qui est quand même presque la vitesse de la lumière, mettons 90% de la vitesse de la lumière. Et donc, ils font compétition avec le messager, qui est la lumière lui-même. Donc, le gros point ici, c'est que pour le télescope, le point B est beaucoup plus proche que le point A. Donc le point A a du retard, le signal qui part EA, a tout ce temps de retard, qui est le temps X sur C, qu'il faut rajouter en B. Donc B va plus vite et a l'impression d'aller plus vite parce qu'il est plus proche. C'est uniquement ça.
C'est uniquement le principe que, d'habitude, vous ne voyez pas cet effet, puisque la vitesse de la lumière est tellement plus grande que les vitesses considérées, que c'est négligeable. Mais ici, l'électron va presque à la vitesse de la lumière, et donc il y a une compétition entre la vitesse du messager et la vitesse de l'électron. Et donc, ce qu'il gagne, c'est que B est plus proche, il va plus vite, vous avez l'impression qu'il va à 10 fois la vitesse. Donc ici, on a ces quasars, sont le plus proche, c'est 3C273, le premier détecté. Ils sont relativement rares. On en voit beaucoup au début de l'univers, juste après le Big Bang, parce qu'il y a beaucoup de gaz, il y a de gros trous noirs, et le gaz tombe sur les trous noirs. Et aujourd'hui, pour avoir ce phénomène de quasar, il faut des interactions. Alors, par exemple, ici, vous avez des interactions entre galaxies, vous avez des jets qui sont très très grands, et si vous avez la galaxie, vous voyez que les jets vont très très loin. Alors, à quoi est dû ce jet? On pense que le jet, il y a un principe qui prend de l'énergie au trou noir. Alors, comment prend-on de l'énergie au trou noir? Vous avez l'horizon ici, mais vous avez aussi ce qu'on appelle ergosphère lorsque le trou noir tourne beaucoup. Et il peut tourner jusqu'à la vitesse de la lumière, le maximum. Donc, beaucoup d'énergie cinétique est dans l'énergie du trou noir. Et lorsque vous donnez, mettons une étoile ou du gaz tombe avec un moment angulaire qui est opposé à celui du trou noir, imaginez que vous faites tomber un projectile ici, donc il va se casser en deux, il y en a un qui va être accrété par le trou noir, et comme il a un moment angulaire négatif, il va enlever du moment angulaire au trou noir. Donc le trou noir va tourner moins vite après ça, et donc il aura perdu de l'énergie cinétique. Et par contre, l'autre morceau va être accéléré par cette énergie cinétique. L'énergie cinétique du trou noir, ça peut être un quart de toute l'énergie du trou noir. Donc vous pouvez pomper un quart de l'énergie du trou noir, c'est fantastique. Et donc vous pouvez ainsi éjecter beaucoup de masse qui va former le jet. Donc ça, c'est le principe du jet. Alors pourquoi il est collimaté? Il est si fin et collimaté? En fait, c'est qu'il y a beaucoup de champs magnétiques autour du trou noir. Il y a une rotation faramineuse à la vitesse de la lumière. Donc vous avez un champ qui va être conservé, vous avez un tube de matière, un tube de champ magnétique qui va collimater votre jet. Et donc on peut s'expliquer comme ça que vous ayez ce genre de jet qui est très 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 collimaté. Ici vous avez une galaxie, si je zoome là-dessus vous avez la galaxie ici. Donc vous avez un jet qui va beaucoup plus loin que la galaxie, qui part du trou noir central, et puis finalement il se ralentit, et puis il va se terminer en lobe radio qui va perdre toute l'énergie de l'électron. Mais au début, vous voyez comment il est collimaté énormément. Donc ici, on voit bien que les quasars qui sont tout proches, ce sont toujours des interactions de galaxies. Vous avez des galaxies interactions. Pourquoi? Parce que les galaxies interactions font tomber le gaz sur le trou noir et réveillent le trou noir qui était en train de jeûner et ne plus avoir assez de masse. On voit ainsi deux galaxies interactions avec deux jets. Ça, c'est assez rare, puisqu'en général, les jets sont vus dans 10% des cas. Donc pour en avoir deux du même coup, c'est relativement rare. Et puis vous avez des tas de phénomènes où lorsque une galaxie avec un jet, le jet est quelque chose de très très peu dense, très diffus, et lorsque vous avez un vent galactique, parce que vous rentrez dans un amas de galaxies avec beaucoup de gaz chaud, vous avez du vent, et donc vous voyez que le jet qui normalement se propage en direct, il va être soufflé par le vent. Donc vous avez toutes les formes de jet possibles. Alors si je reviens à l'énergie, à quoi est due cette énergie faramineuse, hein, pour donner des ordres de grandeur? Elle est due évidemment à l'énergie gravitationnelle. On avait déjà fait le calcul du rayon de l'horizon. Donc si vous arrivez à faire tomber de la masse jusqu'à l'horizon du trou noir, vous voyez que, comme l'énergie potentielle c'est M sur R, vous avez 1/2 de MC2 que vous pouvez récupérer dans cette affaire. Vous avez une énergie énorme. Si je compare avec l'énergie la plus forte que nous connaissions, c'est-à-dire l'énergie de réaction nucléaire dans les étoiles, lorsque dans le Soleil, vous transformez l'hydrogène en hélium, vous gagnez moins de 1% de MC2. Pourtant, c'est vraiment encore plus la fusion que la fission, par exemple, que vous avez l'habitude. Donc là, on pense qu'on peut gagner au maximum jusqu'à 50%, en moyenne, parce qu'il y a des effets de projection, de géométrie, etc. On a pu mesurer que dans tous les quasars, on avait en moyenne 10%, ce qui est beaucoup plus grand que l'énergie de fusion dans les étoiles. Donc les noyaux actifs, les quasars, dominent de loin les étoiles, et c'est pour ça que vous pouvez avoir, juste en avalant de 1 à 10 masses solaires par an, ce qui n'est pas beaucoup quand on a 300 milliards de masses solaires dans une galaxie, vous en avalez un peu et vous pouvez rayonner 1000 fois plus que toutes les étoiles réunies. Alors, est-ce qu'on peut aller plus loin? Eh bien non, on ne pourra pas aller plus loin, et justement il y a une limite à cette gourmandise du trou noir, c'est la luminosité d'Eddington. Alors pourquoi? Si le trou noir accrète tout ce qu'il peut, la
la matière va être chauffée énormément par toute cette énergie gravitationnelle qui est rendue. Et la pression de radiation, parce que ça va être très très chaud, il va y avoir énormément de radiation, la pression de radiation va compenser, et la pression de radiation va compenser la gravité. Et donc au bout d'un moment, le gaz ne va plus tomber, mais va être repoussé. Donc c'est là qu'on a une luminosité limite, qui a été calculée par Eddington, donc on l'appelle luminosité d'Eddington, et cette luminosité, c'est en 10 puissance 13 fois luminosité solaire. Pour une galaxie, on a 10 puissance 10, donc ça fait 1000 fois plus. C'est là qu'on a ce facteur 1000. Et on ne pourra pas avoir plus, parce qu'on a vu des trous noirs de 1 milliard de masse solaire, on ne pourra pas avoir plus que 1000 fois toute la luminosité d'une galaxie. Alors pour avoir cette luminosité maximum, il faut avaler 20 masses solaires par an. Finalement, c'est un petit repas. Alors comment on mesure cette masse de trous noirs ? Je passerai un tout petit peu. Là, c'est des mesures de d'effet Doppler. Hein. On l'a mesuré aussi par les masers, etc. Et ce qu'on a montré, c'est qu'en faisant ces mesures de la masse du trou noir, on a montré qu'il y avait une relation de proportionnalité entre la masse du trou noir au centre et la masse du bulbe central. Vous voyez ici, le bulbe, c'est le jaune. Le disque est en bleu. Pour des disques sans bulbe, il n'y a pas de trou noir. C'est pour ça que notre propre galaxie, qui a un tout petit bulbe, il y a un tout petit trou noir de 4 millions de masses solaires. Mais si vous avez une galaxie elliptique qui est un bulbe complet, vous avez plusieurs milliards de masse solaire pour le trou noir, ce qui est le cas de Messier 87 qu'on a vu au départ. Donc cette loi de proportionnalité nous dit qu'il y a une symbiose entre le trou noir et sa galaxie, les deux croissent en même temps. Et l'idée est venue de dire que l'un pouvait limiter l'autre et avoir une action de contre-réaction sur l'autre. Et en effet, c'est ce dont on a besoin. Alors j'aimerais en terminer avec cette démonstration-là, c'est qu'on sait que dans l'univers, nous n'avons pas que des atomes. Hein, si on regarde tout le contenu de l'univers, nous avons 5% d'atomes, de matière ordinaire. Nous avons de la matière noire, dont on ne sait toujours pas ce que c'est, mais nous en avons 25%. Et puis de l'énergie noire, dont je ne parlerai pas, mais ça c'est autre chose. Et cette matière noire, on sait que ça fait 5 fois plus que la matière visible. Hein, mettons, on a deux galaxies ici, et puis on est obligé de penser qu'on a un halo de matière noire autour, qu'on détecte par la dynamique, par la rotation des galaxies, etc. On a une masse dynamique, mais qu'on ne voit pas. Le problème, c'est que le rapport entre les deux, comme on a vu, c'était un rapport 5. Donc on devrait voir le rapport entre atomes et matière noire de 0,2. Or, dans toutes les galaxies, au maximum, on voit 0,04, c'est-à-dire 5 fois moins, ou encore moins. Donc on a observé, et ça c'est quelque chose qui est depuis 10 ou 20 ans, que la matière ordinaire est éjectée des galaxies. Dans la Voie lactée, on a 80% de la matière qui est éjectée. Et dans les galaxies naines, beaucoup plus que 80, même 99% de la matière est éjectée. Comment est-ce possible ? Alors il y a deux possibilités. Pour les galaxies naines, vous voyez comme la galaxie Messier 82, qui est une toute petite galaxie, vous voyez une éjection de gaz là en rouge. C'est du gaz ionisé qui est éjecté par les supernovae. Là, il y a une galaxie à flambée de formation d'étoiles au centre. Et en effet, elle éjecte. Alors, les supernovae ont assez de force pour éjecter le gaz. Donc, on peut expliquer que dans les galaxies naines, les supernovae elles-mêmes éjectent le gaz et empêchent la matière ordinaire de rester dans les galaxies. Mais ça ne suffit pas pour les galaxies massives comme la Voie lactée, car les supernovae ne sont pas assez puissantes. Donc la seule solution que l'on a pour expliquer que toute la matière est éjectée des galaxies, c'est les trous noirs. Les trous noirs qui, avec leur disque d'accrétion, vont soit faire un jet, soit un vent dû à l'unité d'Eddington. Et donc on espère que le trou noir, une fois qu'il a avalé assez de masse, alors lorsque la galaxie avale de la masse, elle va former des étoiles, donc on va former le bulbe, et puis aussi on va alimenter le trou noir. Et si le trou noir éjecte tout le gaz, et bien, il limite la formation d'étoiles, et finalement, toute la matière va être éjectée avant que toutes les étoiles aient pu se former. Donc c'est peut-être la solution, donc les trous noirs sont peut-être la solution à ce problème que toute la matière normale des atomes de l'univers sont en dehors des galaxies, non pas dans les galaxies, comme on pourrait le croire. Parce qu'à l'œil nu, ce que vous voyez, c'est uniquement les galaxies, mais c'est une très très faible partie, même de la matière qui pourrait être visible. Donc on a un petit peu des évidences de ce phénomène. Par exemple, ici, vous avez un amas de galaxies où on voit un jet radio qui est en bleu. Ici, il est en rouge, mais enfin, bon, c'est le même. Et on voit que dans le gaz chaud environnant, il a fait un trou. Donc, il a poussé tout le gaz. Il a assez de force pour pousser tout le gaz sur des distances incroyables, plus grandes que la taille de la galaxie.
On a vu ça dans l'amas de Persée, ici, vous voyez dans le gaz chaud qu'il y a autour de la galaxie, vous voyez des trous, des cavités, et ces cavités sont remplies du jet radio. Donc on peut penser que le jet radio a en effet créé ces cavités et a une action importante sur la présence de matière dans les galaxies. Vous avez parfois, il y a les trous noirs ont un cycle, donc ils avalent du gaz, ils en rejettent, et quand tout est rejeté, ils s'arrêtent, ils attendent le prochain arrivage. Donc ici, vous avez trois trous, en fait. On a pensé que le trou noir avait eu trois zones d'activité et il est en train d'en faire une troisième ici, là. Donc c'est quelque chose de périodique. On a même observé très près du trou noir. Hein, ici, vous avez un trou noir, le jet, le désaccrétion et puis le champ magnétique qui va collimater. On a observé dans ces raies qui sont du fer très, très ionisé, hein, du fer 26 fois ionisé, on a des raies en rayons X qui nous montrent que la vitesse du gaz a des vitesses énormes, 10 à 30 000 km par seconde, donc un dixième de la vitesse de la lumière. Donc c'est ce qu'on appelle UFO, hein, ultra-fast outflow, ici. Et ces flots vont pousser le gaz moléculaire. Ici, en gaz ionisé, il y a assez peu de gaz. Mais ensuite, ça se traduit par du gaz moléculaire qui est éjecté à des vitesses moindres, mais plus loin. Et là, il y a énormément de masse. Et c'est dans ce gaz moléculaire qu'on formera les étoiles. Donc si on éjecte tout ce gaz moléculaire en dehors des galaxies, on empêche la formation d'étoiles, donc on limite. Donc les AGN, qui sont pourtant tout petits, ils sont le millième de la masse du bulbe au centre, ils sont capables, avec leur énergie, de chasser tout le gaz de la galaxie et d'empêcher la formation d'étoiles. Donc on a des exemples aussi avec des jets. Vous voyez qu'ici, on a dans cette galaxie un jet en bleu, là, qui traverse la galaxie et qui pousse toute la masse. La même chose pour cette galaxie. Donc on a beaucoup d'exemples aujourd'hui où on peut montrer l'efficacité de ce phénomène de back-réaction, si on voulait, de feedback. Et donc, j'en terminerai là. J'espère que vous êtes convaincus que ces trous noirs qui existent chacun dans un gros trou noir dans chaque galaxie, qui peut aller de 1 million à quelques milliards de masses solaires, ils vivent en symbiose avec leur galaxie, ils accroissent leur masse en même temps que le bulbe des galaxies, donc leur masse est proportionnelle, et puis ils agissent pour limiter la masse de la galaxie, limiter la formation d'étoiles, et ces flots de gaz sont assez fréquents dès qu'on a un noyau actif de galaxies, et ce phénomène de rétroaction au feedback peut être très efficace et expliquer tout le problème que la matière noire domine dans les galaxies, non pas la matière ordinaire, alors que ça devrait être un peu plus différent. Donc je vous remercie.